lheueh tatreun, nyan hana teumeung treun keudroe, dipeutreun lé awaknyan. Ya kan? Tapeugét milad GAM, ulang tahun GAM, ha kan? Peugét bak 4 Desember, tasie leumo 10 boh i gampông tanyoe, ipeuduek lé awak GAM. Na ureuëng peugah nyan bid'ah? Hana. Tapeugét 25 Desember keudeh memperingati tsunami, ulang tahun tsunami. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapeukawen aneuëk di meunasah dayah tasie leumo limong boh. Hana ureuëng peugah bid'ah. Ureuëng meunasah dayah na blang geupeugét khanduri blang. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapi watée tapeugét khauri mulod cit ka muncul di media sosial, ka na ureuëng peugah bid'ah. Aneh kan? Aneh. Pakon khanduri laén hana soe peugah bid'ah? Pakon mulod nyang jeuet keu permasalahan? Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon, pakon geutanyoe tapeugét khanduri mulod? Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé. Ada orang bertanya, na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gét?" Gét lahé Nabi. Pakon leubeh gét lahé Nabi? Andai kata Nabi hana lahé, sungguh tidak ada Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar Teungku treun malaikat, adak lahé Nabi peue kureueng? Tanazzalul malaikatu warruh. Nyan teson sagai. Tanazzalul malaikatu warruh. Turunlah para malaikat. Ubena malaikat nyang na di langét, ban tujoh lapéh langét treun u bumoe malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat neubentangkan sayap, neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblis-iblis yang ada di langit tidak bisa turun. Iblis Teungku han jeuet treun. Watée ieu puta keujadian, ineuk treun ka tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Iklik Iblih yukôb raya Teungku. Malam lahé Nabi, Iblih kôb raya iklik. Jadi Iblis nyoe na padum-padum boh teumpat iklik, meunyoe lôn peugah panyang ceurita eunteuk, tapi di antaranya malam lahé Nabi, watée neupeutreun surat Fatihah, ubé raya iklik Iblih. Ya, rupanya malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat mandum Teungku, lahirlah Nabi tanyoe, jeuet Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Nyoe lôn peugah nan kitab sabab na ureuëng beuet lam gampông nyoe. Ya kan? Ban hana kupeugah nan kitab, nanti pike bangai that kée. Kang, watée lahé Nabi tanyoe teucrup lahé, posisi Nabi kita tiarap. Teucrup. Lagée ureuëng seumbahyang meunoe jaroe bak tanoh ban dua blaih, teuôt-teuôt tidong, ulée meutangah u langét. Di saat kepalanya terangkat ke langit, mulutnya terbuka, iteubiet su lam babah Nabi nyoe, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Masya Allah, begitu beliau lahir ke dunia, nyang teuingat keu geutanyoe ilée phon. Tanyoe rab maté gohlom teuingat keu gobnyan. Pakon Nabi lahé tanyoe, pakon lahé Nabi posisi sujud, Nabi membawa solat. Pakon Nabi neutangah u langét, Nabi neuesakan Allah. Pakon teucrup, andai kata terlentang Nabi geutanyoe deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah dua orang wanita, Asiyah dan Maryam, diceritakan dalam kitab Barzanji. Hadir Asiyah, neubeudôh Asiyah, neuteugom Nabi tanyoe, neubeuet Nabi tanyoe. Di saat watée neubeuet, meukeumat Nabi bak tanoh. Meukeumat, geubeuet-beuet na, teubeuet han bahasa Aceh. Hai tem teubeuet, hék geubeuet han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiyah, bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn tacok, tabungkôh bacut sinyak lôn, tapeulimbot jih." Geucok ija sab geubungkôh Nabi, bnak barô teubeuet. Pakon watée geubeuet-beuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh cit keumaluan, cerita tetap sama, umat tidak akan punya iman. Ya, ni. Nyang keujeuet dak maté geutanyoe ureuëng Islam, meusti dikeudi maté lam ie tilheun, kan meugom mandum manyét. Le keujadian manyét teugom lam ie. Pakon bék deuh keumaluan, nyan ban geupeumulia trok bak umat Muhammad. Tapi kafé-kafé neu teutum bak TV, tum timbak pam reulah ie teulinteung meunan. Ya, meunan. Jadi ini hikmahnya. Maka hadirin yang berbahagia, ban geubeuet lé Asiah, neukalon muka cukup lagak Nabi geutanyoe. Nyang wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi tanyoe hana meulabu ngon darah, yoh wiladah tan meuligan, hana darah meusineuk, hana darah, masya Allah, gleh that-that lahé Nabi tanyoe, putih beureusi, harum wangi, masya Allah. Watée lahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Watée geu-eu lé mak bidan lahé ka lahé hôi. Hana geutuho, geukheun bak lakoe, bak ayah teuh, tapeuék ié keunoe bacut. Beudôh ayah geupeuék ié saboh tima, han sép saboh tima, geuthat jai teubiet darah. Nyoe ka teubiet darah batée lom, siat teuk darah kayée kadang. Mangkiban cit sanio peuék. Peuék sanio siram-siram teuma aneuk miet ubé kaca aqua, han sép buleuen lahé, meukarat bacut. Karena ini ikot pilkada ukeue. Lahé Nabi tanyoe, malam lahé Nabi tanyoe nyan hai mi meutuwah, angén hana ipot leupie that, keuadaan hana su'um that, binatang-binatang seungab, alam nyoe teunang, hana meusaboh binatang imusu. Teunang, itulah Lailatul Qadar yang luar biasa. Nyan Lailatul Qadar. Ha, seungab that-that alam nyoe. Watée lahé tanyoe, nyang peurtama klik mak teuh. Nyang kana ureueng inong gohlom pane. Ah, keunoe, keunoe, ukeue, ukeue, blah rot noe, blah rot noe, Dek. Ya, neubuka, neubuka jalan beuôt mi. Neubuka rauh beuôt, neugesek ngai utamong. Ya. Keunoe, keunoe, ukeue. Hana peue. Ya, keunoe. Ah, keunoe ukeue, ukeue. Ya, empat luwah teumpat. Ah, nah. Jak ju jak. Hana peue, meunyoe meukarat keuneuk woe, enteuk woe ju hana masalah. Ya, hana peue-peue. Ladôm meunoe ya geuenteuk teungku geukheun geutanyoe, tanyoe meukarat taneuk woe, hana peue-peue. Hai deungon na woe. Ya, meunan. Ah, meusi ureueng jiôh tapi ureueng meunasah dayah han jeuet woe. Han jeuet. Pane jeuet jak woe droeneuh, droeneuh neuundang lôn keunoe, lôn jamé. Teutrok keunoe droeneuh hana neupeumulia jamé. Salah. Hana adab droeneuh neujak woe. Ya, lheueh neuundang lôn keunoe ka tinggi-tinggi lôn keunoe. Han jeuet. Ureueng gampông laén geujak keunoe, masalah keuneuk woe, silakan. Han ék geudeungoe, sikha rauh geujak woe, na peue ureueng meunasah dayah han jeuet woe. Oh, teungeut teungku, ju lam tika inan. Ya. Oh, itôh ujeuen teungku, beutimoh ni inan jeuet woe. Ka lé? Ka? Kembali lom kepada cerita tanyoe. Rupanya watée lahé tanyoe teungku nyang pertama klik mak teuh. Hino peue kheun klik, mo kheun? Ah, klik, ma teuklik. Aduh, Allah, Allah. Nyang na teuingat keu Allah. Ya, teuh nyang teuingat keu Allah, nyang hana teuingat keu Allah. Aduh, aduh. Hana teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng syik, keu soe teuingat? Keu mak. Mak eh, aduh mak eh. Meukeulakoe jareueng. Hana ureueng kheun, lakoe eh. Tanyoe takheun, "Mak eh, mak eh, sakét that mak. Aduh, aduh." Nya, nyan watée aduh-aduh nyan, andai kata na ureueng tanyong, meusti geujak geutanyong, "Singoh-ngoh lom?" Pasti jawaban nyoe, "Han lé, han lé, han ék kulé lagée nyoe, sakét that, sakét that." Ah, han ék lé tapeugah, "Han lé, han lé," nyan watée sakét. Watée lheueh nyan, lheueh meulahé itanyong ka, itanyong lé gob, "Lom, lom, lom, lom." Geutanyong lé ureueng, "Eh, na ureueng kheun lom, lom, lom?" Pakon tan? Tatanyong bak ureueng meunasah dayah, "Droeneuh padum boh aneuk miet?" "Peuet, Teungku." "Agam mandum ban peuet." "Hawa ku inong saboh teuk." "Eh, ka hawa lom nu." Mak iklik, "Aduh, aduh." Nyang gura na mak tuan di samping, mak tuan pih geuklik. Geukheun lé mak tuan, "Alah, aneuk, bèk kaklik lé. Ka saba aneuk. Ka kheun, ka meuratéb-meuratéb aneuk meutuah. Bèk kaklik." Igét nyang pih geuklik. Mak bidan di samping. Udah ka geu klik-klik, mu geuklik di mak bidan. Kheun mak bidan, "Bèk kaklik mandum. Aneuk meutuah keureuja ilong lagèe nyoe." Ka geuklik gobnyan lom. Aneh. Nyang gura keuneuk meulahirkan malam, ijak burông, burông-burông iklik. Pokok jih meuklik-klik lah rab saboh keucamatan ureueng klik. Tapi, Hana deungoe, ya? Watée lahé Nabi, seungab, seungoe. Nyan, neucoklah, neutreun malaikat bunoe, neucok Nabi geuta, neupangke, neupangku, bahasa geutanyoe geucok geutimang lé malaikat, suab geupangke lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. Cicém, Muhammad ka lahé, seluruh binatang jenis yang terbang di angkasa, pengumuman Muhammad ka lahé. Maka na ikheun lé awak nyoe, cicém-cicém nyang jiteureubang, dum binatang di dalam rimba, mandum seunang. Rupanya cicém-cicém seunang. Neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, geuba u langét lom. U laôt. Trok u laôt neupeugét pengumuman lé malaikat, "Wahai eungkôt, peue mantong jenis yang ada di air, yang ada di laut. Hei, pengumuman, pengumuman, Muhammad sudah lahir." Ubena eungkôt lam laôt, iteumugom, seunang geureumom-geureumom, kon ié ngon surée, kon keurapée ngon calée, tapi trok bak sabée cungke balek. Seunang até wab lahé na, pakon? Karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Nyoe keuh hikmah, maka alam-alam nyoe seunang. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba lom, geuba lauteun rimba. Keupeue geuba lauteun? Jak peugét pengumuman bak binatang nyang na lam uteun. Pengumuman, hei lat batat kayée batée cangguek purée tiangsa. Mandum, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayée sujud. Ubena binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée. Nah, bui ngon asée nyang hana, nyan laén partai dua ai. Menurut hi sang partai ilegal. Laén mandum sujud. Apa artinya? Lahé Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Maka dak dikeudi geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik geutanyoe. Ukeue, hai peue tasie leumo sigoe meudua boh di gampông tanyoe tapeurayeuk mulod, taundang aneuk yatim mandum. Nyan cit ramé ureueng setuju, tapi meudua droe lam kawan na nyang hana setuju. Geuapi-api ulée. Rupanya yeh partai blah radeh nyoe. Ha? Hana lôn peugah bui asée, lôn peugah partai blah radeh sagai. Ka. Ka jeulaih. Ha, cit neudeungoe teuh lôn peugah nyoe. Ya, nyoe ka jeuet nyoe, nyang aneuk, nyang beutôi, nyang mumé, nyang mumé. Bèk enteuk meunoe, gusok-gusok bak pruet. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beuhi keu Teungku Wahid. Nyan ka gura lom. Ha. Bèk beuhi lôn, enteuk ka pike lakoe droeneuh, lôn seulingkoh ngon droeneuh. Oh, ka trok. Ka, rupanya neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, nyan baru geujak ba lom keudeh. Ha, geujak pulang lom. Rupanya lahé Nabi mandum asoe donya seunang. Hai, maka lôn ulang bak thot. Uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Nyang keudua, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe adalah Lailatul Qadar. Pakon gèt Lailatul Qadar? Simalam taibadat malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Simalam taibadat leubeh gèt lagèe 1000 buleuen. Pajan taneuk ibadat 1000 buleuen. Nyan keulebihan Lailatul Qadar. Nyang keulhèe, toh malam nyang paleng gèt lam donya nyoe, yaitu nisfu Sya'ban. Pakon gèt malam nisfu Sya'ban? Karena malam nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh langét teuhah pintoe langét. Ubena doa-doa neutueng mandum lé Allah, terkecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang hana geutueng doa, nyan teuma teuh nisfu tapeugah, bèk tapeugah malam nyoe meujampu masalah. Alheuh nyan toh lom malam nyang gét seuteulah nisfu Syakban, malam Asyura, 10 Muharram. Bak 10 Muharram le that peristiwa-peristiwa. Peue ta peristiwa 10 Muharram? Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa ke langit, termasuk akhraja Yusuf minas sijjin, geuteubiet Nabi Yusuf dari penjara, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Le that peristiwa. Kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub. Meunyoe tato cukup panyang cerita. Nyan insya Allah teuma tapeugah teuh Muharram. Nyoe kon musti beuneundang lôn lom, nyoe kon promosi biasalah. Hai meunyoe neuundang teungku laén, yue peugah bak teungku nyan, nyang meunan, tantang keu beumusti lôn kon, ilôn hana musti. Dan teukeudi undang lôn keu pih kalau nanti kujak ku eu-eu lé cit. Peue lom? Mengikuti malam Asyura, malam yang paling gét lam donya nyoe, setelah itu adalah malam, pakon gét malam Jumat? Ternyata hari Jumat adalah kiamat dunia. Jadi kiamat dunia nyoe uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan hari Jumat. Maka untuk berhati-hati hari Jumat itu kiamat, malam Jumat geuyue beuleu ibadat. Beuna baca Yasin, beuna Samadiyah, beuna ya ma keu malam-malam Jumat. Maka lôn tuan, nyoe lôn peugah pengumuman cit bacut. Meusti niundang, niujak lôn malam Jumat, malam Jumat lôn hana lôn jak dakwah. Karena na majlis kamoe Nasirul Mubtadin di gampông. Ya, meusti neu bak punggong moto lôn na lôn tipék stiker Sirul Mubtadin. Ya, na majlis pengajian kamoe di gampông, na Samadiyah malam Jumat. Maka lôn pri dakwah malam Jumat. Di malam Jumat beuleu ibadat. Pakon? Karena hari Jumat kiamat. Tapi hana geupeugah Jumat nyang teuh. Ha, maka untuk berhati-hati. Ha, lagée kon lagée diprediksi lé kafé. Ka jameun ka iprediksi 2011 ureuëng nyang kiamat donya. Kita pre 2011 ka 2012. Hana jadi. Ka ipeugah 2020. Ya, meunan-meunan lah. Tapi hana jadi. Itu prediksi kafir. Tapi prediksi umat Islam nyang ka geupeugah lam kitab, kiamat uroe Jumat. Ya, meunan. Maka malam Jumat, geupeugah lam kitab, seluruh asoe donya nyoe keuot ih. Laôt keuot, gunong keuot, mandum asoe donya nyoe yoi keu asai malam Jumat. Pakon yoi? Yoi keu kiamat uroe Jumat. Kecuali nyang keu tanyoe-tanyoe nungku nyang hana jeulaih nyoe nyang teunang até teuh malam Jumat. Sai tanyong peue malam-malam nyoe, malam Jumat. Yes! Nyan awak kheun yes nyan, hana rot até nyan. Meusti tabuka ulée jih, meunyoe jeuet buka, kadang-kadang sikoe utak lam ulée, salah-salah dua kolor lam ulée. Ya kan? Ka. Meunyoe meunan urutan malam-malam nyang gét ka lheueh lôn peugah. Pakon tapeumulia malam lahé Nabi, tanyoe ka lheueh lôn peugah, malam nyang paleng gét, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Untuk geutanyoe umat Nabi. Tapi untuk Nabi geutanyoe nyang paleng gét kon uroe lahé, peue cit? Malam 27 Rajab. Nyang ka hana peugah bunoe kan? Malam 27 Rajab nyan paleng gét, keu soe gét? Keu Nabi tanyoe. Pakon gét? Karena malam itu Nabi kita berjumpa dengan Khalik. Siapa itu Khalik? Allah. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Maka itulah yang paling indah, yang paling berkesan dalam hidup Rasulullah. Kalian dengar? Ka jeuet woe cit? Hai, peujeuet mulia uroe lahé Nabi, ka mulang bak that lom. Dakwah lom meuulang-ulang nunggu. Ha. Pakon tamulia lahé Nabi? Karena Nabi mulia, di saat Nabi mulia, peue mantong nyang menyangkut dengan Nabi dimuliakan oleh Allah. Jadi cara jih meunoe nunggu. Watée ka geupeumulia lé Allah, meusti geupeumulia ata nyan, peue ata nyang meusangkot keunan, mandum geupeumulia lé Allah. Satu contoh, lôn tanyong bak droeneuh, undangan ureuëng meukawen na mulia? Pat mulia droeneuh. Undangan ureuëng meukawen lé taeu gamba jih inan dua idong linto ngon dara barô, abéh tabaca meupeue uroe keu langgot tadi. Na top ureuëng jak keubah nyan lam lemari? Hana, beurangkat jeuet, bak aneuk upati jeuet. Ijok undangan keu geutanyoe, yum undangan 50 ribée, 70 ribée. Lheueh tabaca, cap, tacok undangan, peugah keu keulapék barang gapeue. Tapi di saat undangan nyan meutuléh, "Bismillahirrahmanirrahim." Jeuet cok undangan nyan tiek langgot? Pakon? Karena nyang mulia bismillah. Di saat bismillah iduek bak undangan, mulialah undangan. Di saat bismillah iduek bak keureutah laén, mulialah keureutah laén. Rupanya asai ka meusangkot ngon barang mulia geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng toe lom. Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo lheueh tacaéng talhat bak pageue, seupôt talhat malam ipeuraé lé asèe. Ka ipajoh lé asèe, ipaké asèe-asèe. Tapi cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh na adèe beutho, neupeugöt keu Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam ureueng beuet icôm Quran. Icok ipeuduek bak ulèe, ipeuduek bak dada. Pakon icôm kulét leumo? Karena ngon jih Quran. Ci neucok kulét leumo neupeugöt keu tambo. Ibu tahu tambo? Sampai na nan meulasah, meulasah tambo. Tacok kulét leumo, taikat bak drom, tapeuduek bak meulasah. Jameun tambo nyan untuk geupeugöt sawoe ureueng, geupeugöt rapat di na gotong royong dan sebagainya. Tapi ban taikat keu kulét tambo Teungku, poh 3 malam ipoh lé ureueng. Ipéh lé ureueng, poh 3 malam ipoh lé gob. Andai kata kulét leumo jeuet itanyong bak ureueng poh, "Keupeue kapoh lôn poh 3 malam?" Geujaweueb lé ureueng poh, "Meungon lom ngon tambo ma keuh." Tapi di saat kulét leumo tapeugöt keu lapék Quran, poh 3 malam icôm lé gob. Droeneuh ureueng inong mulia geupeugöt lé Allah. Tapi syarat jih kayét droe, konek droe, konek bahasa wifi. Takonek droe bak barang nyang mulia, baru mulia. Ci droeneuh ureueng inong neumeukawen ngon toke, peue teuhôi lé gob keu droeneuh, peurumoh toke. Neumeukawen droeneuh ngon sidroe bos, droeneuh peue hôi? Peurumoh bos. Neumeukawen ngon guru, peue teuhôi lé gob? Ibu guru. Neumeukawen ngon geusyik, droeneuh ihôi ibu geusyik. Neumeukawen ngon teungku, pimpinan dayah, soe ihôi droeneuh? Umi, masya Allah. Hantom tadeungoe nyan umi. Meusi umi geumeukawen ngon bos, ék cocok tahôi umi bos. Ya kan? Ilôp lam ulèe na talôn peugah. Meunyoe nyan han ilôp hana kutu'oh peugah kiban ulèe na. Coba lihat. Nyoe lôn peuwèk-wèk lé keunan. Enteuk neueu teuk, pakon geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi, karena Nabi itu mulia. Satu contoh nyang laén nyang leubeh tok. Hai mi meutuwah keunoe neueu ateueh lôn hana peue-peue han beungéh lakoe nyoe. Tapi bèk neupandang treb-treb, nanti tertarik. Kan? Neueu bak ulèe lôn, bak ulèe lakoe droeneuh na tupi. Tupi nyoe padum yum? Yum tupi nyoe 35, 40, abéh 3, 50 ribèe. 50 ribèe yum tupi. Tapi di saat tupi nyoe iduek bak ulèe sidroe ureueng malém, meuhai that yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulèe tu di blang blah dih. Masya Allah, meuhai yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulèe Abu Kuta Krueng Teungku, meuhai yum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang blah deh, geusuet tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureueng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu? Ha, malah watèe neuk jak 2 meter, ipoh hawa meunan iwet ukôb jaoh Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia, geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulèe. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulèe. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ya kan? Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulèe tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di Meunasah Dayah? 100 ribèe? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribèe, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribèe. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan, nyan pih teugantung ureueng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Waled Nu dan sebagainya ureueng-ureueng nyoe. Tu di blang blah deh sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit ka na ureueng cok silop i likot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugöt i likot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureueng laén Teungku, aki jih meulabô leuhop. Ibloh silop tu, beungéh neupeuhan. Salah-salah meunyoe na aneuk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuk muda nyan nyang tukang bloe nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang kan. Ha, ya kan? Ha, tapi beungéh karena tabloh silop ulama. Nyan neukalon, nyan, maka mulia silop Swallow 10 ribée nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureuëng meunasah dayah tanyoe hana mulia, tajak u meulasah hana pré gadôh meulasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Ha, ni. Meunyoe meunan, tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue ta geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, peurjalanan Nabi juga Allah muliakan. Ahli nyan peue ta geupeumulia, ôk Nabi mulia, maka ôk Nabi mantong ikeubah, tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lôt sewa BO tu. Hana jiôh, blang blah deh geutreun nyoe. Aneuk miet dayah, nyoe aneuk miet dayah. Tamong ju. Ulik u dalam lom jeuet keudeh. Ha, jeuet. Ka? Oi, pat mantong. Oh, ramé ke? Nyang gura sampai poh 1 na ureuëng. Lama le-le dakwah. Duek ju le, ya. Ka? Aneuk murit Teungku Salihin, ya? Oh, mam tuah that. Nyang gurée lôn tuan, ya. Lé geuh nyang gurée keu lôn, lé lôn gurée keu nyang ka tuwoe. Ka, lôn gurée keu gaya, bèk salah, ka tuwoe ku. Gurée tanyoe mandum, buka lé. Ho ka trok cerita, sini kalon lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajée Nabi mulia, silop Nabi mulia, ie babah Nabi mulia, ie reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Watée takheun iék mulia, ék mulia, teuingat ureuëng, ék trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan? Kon. Tanyoe sering takheun bak lam Yah Talim, "Neutoh ié ék beuka santan, meunan taulan tapeucaya." Neutoh iék ngon ék hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watée geutoh bak tanoh, iuet lé tanoh mieu. Nabi tanyoe neutoh ék, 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 iuet lé tanoh. Meunan geutoh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bèk sampai tinggai ék Nabi, bèk iejek lé gob. Itanyong teupo ék nyoe, ék Nabi. Maka ék, ék iuet lé bumoe. Ék tanyoe i meunasah dayah lheueh tatoh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok han ék, ieu lé asèe-asèe meuhapi ulèe. Ikheun lé asèe, geuthat khieng ék droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, kheun neupajoh keudroe neuh bang, kèe hai kumubuet lagèe nyan. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan, iék ngon ék Nabi juga darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah deungoe beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugét beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong darah tinggi, meunyoe seuréng tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureuëng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Peunyeubabnya meunoe, jameun di meunasah dayah, ureuëng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat, peugah buka keudè, umumnya ureuëng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watée tajak u blang, pacat kôb jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bék ikab bak aki ban tawoe ka lam geutiek. Tasôk bajée-bajée bék ikab lam geutiek ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhok bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lé lintah. Lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah paya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita rezeki di ka lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu, ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureuëng nyang keunong darah tinggi kareuna tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kaso ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi bak Medan, trok Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara Teungku, siap, ipeue-ipeue meusi meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok siploh-ploh boh lintah nyoe, ka troe, rhot keudroe. Oh, ureuëng sakét ulée, sering sakét ulée. Icok sikin, ikréh inoe bak ulée, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribée, 400 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. Ureuëng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bup rhot, padum bayeue, itu lintah gratis bang, teungoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatô, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamok, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, pat tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue? Di saat meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid, geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman, geupeugét lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, ci neudeungoe talôn peugah, nyoe kan tapeugah jih nyoe ngai doa cit mandum peureulée teupeue nyang ka dibi teupeue sabab kan troh masa nyan. Jih watée iteubiet, na nyang iteubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugét lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meuáh mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan dari 15 uroe, meusi 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa nyang model le-le that iteubiet Teungku, na meunyoe tapeusapat saboh tima na. Cuba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatô sibuleuen teuk ka lé ukeue ka lé na lom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan mi kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureuëng inong meugeuuet teuk pel KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pel KB meuteudong teuk darah hé, cuba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana iteubiet darah kuto, sehingga meuteumbon teuk efeknya ka teumbon. Gara-gara geuuet pel KB ka teumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakée meuáh, kon mandum asai teumbon uet pel K. Bék enteuk watée neueu Pak Geuchik ka na peugah uet pel KB cit na. Lakée meuáh Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureuëng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man Geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakée meuáh. Bukai lé. Artinya meunoe, ureuëng inong ka teumbon gara-gara geuuet pel K. Watée ka teumbon meugabuek geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulée beupijuet. Nya, watée peureulée beupijuet hana geutuoh peugét, meugeudolop teuk bak HP, geupeugét teuk mata senam aerobik. Ah, watée malam ka keuh hana buet meupeugét-peugét teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatô, tapi han tatong lagée Allah Aduh, ya meunan ka. Ho ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neu-eu. Geucok darah Nabi neupeulôp lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagée nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe, ya Rasulullah." "Ka tulông cok darah nyoe kasom siat. Kajak keubah keudeh, bék na ureuëng kalon, meusidroe bék na ureuëng kalon kasom." "Gét, ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureuëng nyan. Watée geuneuk som meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusom hinoe na ureuëng kalon, geusom hinoe na ureuëng kalon, ho kusom, hana kutuho som. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureuëng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Nyoe hana tapeugah cerita nyan, sampai seupôt, sampai singoh hom teumeung jieb ie. Rupanya lheueh geujieb darah nyan, abéh geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusom darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusom lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Tingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saat nyoe, detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Karena silop swallow bunoe. Nyoe silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang na duek bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuwah bak saboh watée neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teupat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid nyang namanya Baitul Maqdis. Watée neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Ya, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watée tameurunoe wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Lawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nak mempengen nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bék su silop, bék peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid dengan sendalmu." Meubruh su silop. Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Meulam meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah igeulawa lewat nyoe. Kan igeulawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk igeulawa. Adak meugeulawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng-ureuëng sôk ikeudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh geusut silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut iron. Iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di, inoe meunasah dayah, nyoe lakée meuáh contoh, puta nyang hana maksiat. Hana bék nak peugah meunan, Teungku. Ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Desya paleng rayeuk na meunasah dayah. Na reuncana lawan lom? Alheuh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, desya. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, desya. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah dayah. Desya rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng chik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Kutakot ipoh keu nyoe. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bèk lé peugah-peugah Teungku meunasah dayah. Hi meunasah dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek keu Geuchik Teungku, hantom peureunah hi meuzina lam meunasah dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuk, hana geuhnyan, geuhnyan nyang wali nyoe hana sah geuhnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Geuhnyan kana hareuta cukôp le hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuk, wali pasék, hana sah nikah. Di saat hana sah nikah, peue ta geuboh nan? Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bèk na reuncana apoh keu malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha, kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiet nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai kan aku dah puas. Sekitar. Sekitar anak udah oh nyan. Ka? Ilôn na muphom petai. Ka adak meutakira muphom bupanyang keuneuk peugah nyan. Hana kudoa. Hantom ku eu tanyong, kutanyong-tanyong na kiban na tanyong, peugah meunan-meunan meunan hana kudoa droe ku. Ya. Sini eu bak HP lôn, hana sapeue na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na jih SMS sagai, na WA sagai, laén hana kudoa lôn. Ka. Hana that meupeureumeun. Maka droeneuh watèe telepon lôn sering hana lôn cok. Ya, kon hana lôn cok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana göt. Ka? Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiet. Ureuëng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langét hana nunggu. Hana di langét. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha, kan? Na awak Polres syara lôn. Ha, tak nyoe na geupeugah bak lôn, meunyoe neujak-jak keudéh u Takengon, Teungku, neupiôh bak Kapolres Takengon. Bak Kapolres yue piôh droe ku. Droe ku meunan até ku tanyoe. Rupanya geupeugah lagèe nyan, meunyoe neupiôh keudéh Teungku, lôn neubi hadiah keu droeneuh. Masya Allah. Maya ku cit keudroe ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gura ijok aneuk itok. Buka, ureuëng gampông droeneuh, na ureuëng gampông droeneuh. Rupanya gobnyan fan cit geupeugah keu lôn. Ka, neudeungoe lôn peugah. Na top. Kutai. Hai, sini deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubé na maksiet na di bumoe, tapi tidak ada di, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, oh mak. Kemarin, agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari. Tapi lolos. Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, hana. Meunyoe meunan di langét hana maksiet. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watèe neu Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeureumpok Nabi Harun, neumeureumpok Nabi Yusuf, neumeureumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neuék neu Isra dan Mi'raj ngon silop. Ha, nyan kan permasalahan jih silop. Neuék Nabi ngon silop, langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, meuteuntèe bak langét keunam sampai troh bak langét ketujuh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayèe nyan. Dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watée Nabi neuék dari langét keutujoh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teudupat lé geutanyoe. Kon bak langét keutujoh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak aras nyan, karena aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat mukarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watée trok bak aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop, Muhammad. Han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, buka sendalmu. Tapi Muhammad, jangan buka sendalmu. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada aras, kursi, lauh dan kalam. Meusapu hana kupeugét meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak aras itu dengan sendalmu. Gilho aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han, maka geukheun lé Allah, "Gilho ngon silop gata." Nabi tanyoe neuék ateueh aras ngon si, na tom neueu silop Nabi. Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP ku Teungku, hawa keuneuk eu silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh hai Teungku, ata nyan neukalon bak ulée ureuëng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model nyan, begitu mulia silop Nabi Muhammad. Itanyong lé ureuëng jeuet khauri mulod. Meunyoe dum nan lôn peugah watée itanyong jeuet khauri mulod, apa nyan hana trok sinyal bagian. Nyan hana siaran parabola bagian. Meunyoe dum nan tapeugah cerita, payah tatamah khauri lam gampông. Khauri peue? Memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulia Nabi nyoe. Man peue lom mulia Nabi Teungku? Mulia Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Nan mulia. Soe boh nan Nabi? Allah boh. Muhammad Allah boh. Meunyoe meunan nan Nabi mulia. Dumna mulia nan Nabi. Allah neumeujanji dalam saboh hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, aku tidak pernah mengazab, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Droeneuh mi-e, hai, droeneuh ureuëng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuëk singoh, pasti na aneuëk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatuoh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureuëng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuëk, lakoe cangkok simalam. Ka? Droeneuh nyang na aneuëk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuëk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuëk, watée na aneuëk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan Muhammad, nama Nabi. Ya, lé. Tanyoe di saat diejek nan Nabi tanyoe ipat di Peurancih, beungéh ureuëng trok u meunasah dayah, ie Aqua han tajieb lé. Nya kan? Beungéh teuh keu ie Aqua sampai malam nyoe, ya, ibeuet ie nyoe keu lôn. Tapi na kua cit ujong. Ai ni kua. Rupanya Siti Aini ji kua daerah nyoe. Daerah lôn leuk sagai kua. Ka, Tanyoe watée diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh, geutanyoe na i meunasah dayah teungoh taejek Nabi nyoe. Eh, hana teungku, ci neudeungoe. Kiban han taejek Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam peurintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureuëng geutinggai seumayang, kon teungoh geuejek Nabi? Ha, tanyoe nyang na deuh ata nyang jih nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya, alheuh nyan puasa syariat Nabi tanyoe. Dum ureuëng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureuëng azan kôb lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hai tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Itu kupikir. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geuyue tôp aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubeuet deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Perancis ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuëk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuëk nan Muhammad. Sidroe ureuëng geuboh nan aneuëk, aneuëk miet nan Muhammad. Pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon ih, Muhammad bheng toh geunteut geujeuet kaméng. Takhém. Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureumbanta peugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon? Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya. Tanyoe lagée nyan ku sifeuet tanyoe. Tanyoe meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu beuh, lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syik tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beuralom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe beuh, teuma su lôn hana lagak, bèk salah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Ha kan? Ah, ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Ni. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah, meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe, nyoe pane aneuk miet, aneuk miet meunasah dayah peue aneuk miet gampông lôn? Aneuk miet meunasah dayah, artinya kon aneuk miet lôn bai gampông lôn, kan? Ah, neueu artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keuh, pakon lôn tuan lôn yue sampôh atai teupeugét-peugét bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan, sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Ci teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Ah, Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'ad Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, Lôn kalon lam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku, droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak, ureuëng inong aneuk inong nyang tari that-that ipeugah lôn keu TikTok. Alah galak keu lôn, oh. Alah memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusti dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe peulawak-peulawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cit dakwah meusti kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah, nyang peulawak nyang dakwah. Uroe nyoe cit bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7, na dakwah watée beungoh meunoe ustaz jih kan. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyan meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh, pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, sa, ituléh lé ureuëng suka, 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 macam tu. Mantap, Teungku. Alhamdulillah, Teungku, beusehat droen, Teungku. Amin, ya Allah. Rupanya siap tuléh, Teungku nyan gadôh peugét lawak. Tuléh Teungku gadôh peugét lawak. Padahai lagée lôn peugah bunoe kan ka iéleumé lôn peugah dum kan. Ha, lagée cerita bunoe kelebihan Nabi. Ah, nyan hana jiteupeue jih. Ipeugah Teungku nyan gadôh peugét lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Nyang abéh lom, nyang gura lom, ituléh nan Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipeugah nyan, nyan ituléh nyan. Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipike 1 juta jok, padahai leubeh. Ha. Nyang gura di ureuëng po YouTube hana peugah sapeue. Hana. Ureuëng laén hana komen sapeue. Dak meudeh kon tatanyong bak jih kah pat, empat rumoh, empat gampông, kamoe rumpok ngon kamoe, neuk teupeupat masalah. Kajak bak Teungku Wahid, ci kaba kitab-kitab, kajak kah ka berdebat ngon nyan. Ci dit na hebat kah, bèk ka peugah nyang keu, meunan na meudeh, tapi hana soe peugah. Seungab, yo po YouTube, seungab, pakon, iji meunyoe nyan ipeugah masalah, yo YouTube jih, yo péng jih, jih. Ha, ni. Ha, maka di saat, maka nyoe keuh penyebab lôn yue sampoe ata-ata nyang nyan. Nya, meunan. Jadi ka jeulaih masalah. Bèk neupike pakon Teungku hanjeuet share dakwah, hanjeuet tabagi dakwah, hanjeuet tabagi kon. Nya, nyoe ka lôn peugah bak dakwah lawét nyoe ata. Nya. Uroe nyoe meunyoe droeneuh neuneuk share dakwah, peue salah neumita lumbôi lôn, neutelepon, "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na dakwah droeneuh nyang lôn reukam lé droen. Lôn keumeung peuék Teungku, jeuet Teungku dan sebagainya, meurumpok ngon lôn." Ya, Teungku. "Oh, han ék kumeurumpok, neutelepon dan sebagainya, nyoe dakwah nyoe Teungku." Ya, meunan. Puta taboh keu judul dakwah Teungku. Ya, neuboh judul dakwah beugöt. Beugöt, meusti lagèe malam nyoe puta judul dakwah, memperingati Maulid Nabi. Atau oh ka lheueh na Teungku, neubalek bacut, meunyoe hana tu'oh neutanyong bak lôn, Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Oh ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah. Ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai figur dalam kehidupan. Geutajai judul tapeugöt, tapeugöt, taedit beugöt. Tapi kan, watèe ituléh bak YouTube cit Teungku baca, nyan mandum awak peuék nyan ituléh, "Dakwah Teungku Wahid, sakét pruet takhém." Ma keuh. Nya kan? Nya ituléh kan? Ah, teungoh tacerita na tapeugah kisah, na saboh cerita, roh tapeugah lonte-lonte Medan, ituléh judul dakwah Lonte Medan. Itu penghinaan. Salah-salah kutuntut abéh ni. Kutuntut kèe nyoe ka pala aku. Nyoe ka lom pala aku. Ya. Lôn ramé ngon Teungku, peulisi-peulisi ngon, ipak awak Kapolres tanyoe, Kapolres Bener Meriah ka meungon ngon lôn saboh. Kulapor bak jih untuk phon. Meusti lôn jak bak Kapolres Bireuen, nyan lôn pernah lôn dakwah bak Kapolres Bireuen, eh. Bak Kapolres Bireuen pernah lôn dakwah jameun. Cinta nyang nyoe beungoh lôn dakwah inan. Ya. Alèh nyan peulisi-peulisi ramé ngon ku lôn, saudara aku ramé ngon peulisi. Abéh nyoe. Nyoe. Ya, maka lôn nyan, maka nyoe nyang teungoh lôn peugah nyoe keu göt. Makanya hadirin yang berbahagia, hanjeuet meunan, itu pelecehan. Beurangkasoe, kon lôn mantong, dak ureueng laén hanjeuet lagèe nyan. Bèk boh judul dakwah mengejek. Dakwah bak YouTube kan hanya nyang ibaca lé ureueng Bireuen, tapi trok u ho luwa nanggroe. Baroe lôn balhi telepon di ureueng di Australia telepon lôn. Nyoe hana mayang nunggu. Na leumboi-leumboi empat bak lôn, lôn itelepon lé awak Australia, ya, sampai lôn peugah, ineuk jok seudeukah keu lôn. Lôn peugah, kon lôn tulak seudeukah droeneuh, yue meudoa bak lôn. Ya, lôn peugah lôn kon lôn tulak seudeukah droeneuh, tapi lôn teungoh lôn peugöt masjid lôn peugah. Nyan, masjid lôn neubantu lôn peugah. Insya Allah Teungku, neukirém nomor rekening keunoe Teungku. Nyan, lôn peugah jeuet lôn woe nyoe, lôn foto gamba masjid, teungoh lôn peugöt masjid di gampông. Enteuk lôn kirém bak droeneuh. Insya Allah, sampai bunoe mantong geutanyoe hana neukirém-kirém nomor rekening lom. Lôn malam nyoe dakwah di Bireuen lôn peugah. Insya Allah, watèe lôn woe lôn kirém. Gèt, gèt Teungku. Ha, di Australia Teungku, bunoe Australia. Pernah dari Korea ikirém péng keu lôn. Kon keu lôn lôn lakèe, nan teupeue keu masjid. Keu masjid lôn lakèe. Dari Korea. Mantong ureueng nyan, ureueng daerah droeneuh Teungku, Empat Matang, Geulumpang Dua, jalan keudeh jak u Jangka. Daerah ipeugöt-peugöt ban, iplah-plah ban nyang peue Simpang Karek kheun. Ah, daerah nyan, gobnyan di Korea. Watèe geutelepon lôn dari Korea jameun, lôn tanyong bak gobnyan, "Pat tinggai neuh?" "Di Korea, Teungku." Sampai lôn mayang gobnyan, "Di Krueng Raya daerah teuh tinggai." Geutôi gobnyan, "Kon, Teungku, memang di Korea, Teungku." Sampai lôn peugah, "Oh, malakèe meuah, kamoe na istilah inoe pat di Jenewa, Jeunieb," lôn peugah. Ha, hai di Palembang, di Palembang bah kan? Ha, di Bangladesh, nyang Bangladesh bah. Ha, na istilah lagèe nyan kan? Ya, lôn peugah lakèe meuah. Sampai geukirém péng keu lôn watèe nyan. "Teungku, neukirém nomor rekening, droeneuh teungoh neupeugöt masjid nyoe. Neukirém nomor rekening, lôn kirém seumén keunan." Teungku bloe seumén meudua boh sak geupeugah kan. Padahai pane dua boh sak. Nyan, geukirém péng dari Korea, keunoe bak gampông lôn kirém. Masya Allah. Nyan, maka le ngon lôn. Adak meuyan, bak Kapolda na ngon lôn. Mubuet laju bak YouTube, kapreh keu. Ka teumeung lôb lam peunjara teuh keu. Nah, teuma nyoe mantong gak kai ku. Ka? Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kôb lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid leumboi? Nyoe lé wahid leumboi tah? Keunoe neu. Wahid leumboi? Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat? Bak peunutup Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutup Abdul Samad, nyang maju Abdul Somad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusti Abdul Somad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh di gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi ma Abdul Wahid pakai éh inoe lah nyoe, imlasah pakai éh, hai, kai kuak woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureueng kaya-kaya inoe geujak peuéh lôn bak meulasah. Terlalu. Ka. Hana, mayang. Bukai lé sini. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugöt Nabi Adam, neupeugöt Siti Hawa, neupeugöt syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam, Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah iteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, cit cocok, pakon cit tok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda meunasah dayah pernah ikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipo inong pi uma teuh até ubé blang nyan luwah. Tapi na siat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Alèh nyan HP ka icok lé adék, trok bak silap icok lé abang hi. Upaya hana sapeue na. Itanyong lé sinong nyan, "Man nyang toh siat ata droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet jeuet geunteuk nyan ya asli ata lôn." Ikah nyang inong bèk trok keunan bangai keu. Ikah bagah that teumakan janji manis, dunia milik kita. Ah. Nggak sanggup kita jilat, nah, tali, ya. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syurga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak aji. Boh han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watée nyan jeuet tamong lam syeuruga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayée nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh, ineuk peureulôh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureulôh gob sagai. Iblih, hai. Nan deungoe lé mantong. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kub galak ikot susah tanyoe. Aci neueu droeneuh burung. Ibu kenal burung? Burung poncong. Ya kan? Peue tugaih poncong? Kan puya-puya ureuëng sagai tugaih. Ya kan? Ibeudôh ijak, igrôp-grôp. Igrôp-grôp. Iji bak ijak mantong neueu han ijak biasa, igrôp-grôp. Seunang até mi nyan beususah keudéh. Trok rumoh tanyoe tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe, ban tabuka ka hana ureuëng. Teududoe tok-tok lom, buka lé lom, ka tan lé ureuëng. Teududoe sigoe teuk, syap, plak lé, plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, itanyoe taklik. Tanyoe taklik, jih peue ipeugah? Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Nyan Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagée nyan. Untée susah gob, seunang jih, Iblih nyan. Ya kan? Até ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Até ka anco gob, galak jih. Geuchik ka icok lé Kapolres, ubé raya ikhem burông lempap nyan. Nyan ban, maka phon kon Iblih lagée nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayée nyan. Watée lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga, telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayée syurga, neutôb tuboh neuh. Bak watée nyan hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét doi droeneuh. Ha, donya. Mek peugah doi. Allah neupeugét donya. Watée lé neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun lah u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabi Allah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana. Ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nek nang kheun kamoe ya Aceh Teumieng. I kamoe nek nang meukheun, di Pidie leh mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudeh daerah Panton Labu, daerah keunan, na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue ikheun? Ah, odong-odong. Hai, keu peurumoh nek gam odong-odong takheun. Hom, neupeue nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah, nenek perempuan. Watée neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, beu teuk, ilôn hana treb-treb lé, beu teuk sagai. Habéh nyoe tak woe ju. Ka, watée neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyan geupeutreun lé Allah. Watée neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan tuho hôi jak Iblih? U laôt. Nyan phon itreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nyan, ci teungku lom kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Kana eungkôt lam laôt, jak peugah lé Iblih. Eungkôt, bahasa geutanyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt ban saboh laôt ijak jak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Kana bék panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkôt, neutarek lidah, bék panyang peugah-peugah di keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Tikoh-tikoh na lidah. Kaméng-kaméng na lidah. Leumo ubé silap swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, singoh beungoh iba eungkôt keunoe meunasah dayah neuhei ureuëng meukat eungkôt. Oh, ureuëng meukat eungkôt, kadang ilée, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureuëng meukat eungkôt, nyoe pat eungkôt neucok, lidah kèe neusuet. Geupinah lidah lé Allah, galak peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée maté geupeukreueh. Lidah tak bertulang, tapi di kala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreueh lidah lé Allah. Watée maté galak meuupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Ka bunoe ka ok, ok. Jadeh maté peue han?" Ilôn meukarai, ku Honda-Honda gok kupakée. Geupeukreueh lidah. Nyan, ka, maka bék galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Meuupat, jameun di meunasah dayah, watée geumeuupat hana ramé ureuëng. Pakon na teupeue Teungku, kiban hana teupeue. Awai, mantong boh ubi keubu u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Artinya treb that-that ka. Nya, awai uroe jih ureuëng meunasah dayah cara meuupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watée geuduek ateueh bak panah, geuduek geumita gutée dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutée, geutarek boh gutée. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, "Keunoe ni, beutôi ngon punyueng beu, utak gatai." Siap, keunoe siap. Deungoe teungoh mita, "Au!" Mai, mai, ubé raya, ubé raya, ni, ubé raya. Oh, lheueh geupingkom, mulai iték geupeugah, "Na kajak bak Samadiyah, baroe bak rumoh sindon." Geuseuôt lé Kak Ni, "Hana kujak, inong Pak Geuchik." Inong Pak Geuchik. Si Aat garo jaroe, hai kana taloe jaroe. Ka kheun keu inong Pak Geuchik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumeuupat. Tapi uroe nyoe meuupat meunasional. Nan tu'oh meuupat meunasional. Cit tom neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aydihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe wajéb peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe wajéb peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara meuupat, bék ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beuh. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe teupeue gara-gara tanyoe tuléh. Hati-hati, tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Ha, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagée that nyoe na lôn deungoe pengumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan nyang akan puatah. Nyan kok mantap, maka bak rapat beuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keu rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeuteupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keu péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh tapeurhitongkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan ka habéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah. Na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1,5 juta, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugah-peugah nyoe, kiban bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpeue lôn print nyoe, lôn print jih, sibuk lôn, lôn peugét matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan meuhai keumubuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Habéh masalah. Ya, inan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bék watée na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek, rukok sibak duek. Baca. Hék yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watée ngon jeulaih, hana peue bah inoe. Ha, meugeuék hai lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Ya, inan peugah. Nyan tasila iluweue bak muka itatrom. Kiban nyoe bak cit lagée lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyan. Bék gadoh siap bék awak bak Facebook bék. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampoe kiamat neuh, dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, apuih. Ya, beugét nyan, itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. Ipak geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala geuh Pak Geuchik, gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông hai tem gét nyan masalah. Cit kana teuh bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT meucunggok geuh nyan meulasah, lam paih lam kulah dah teumpom. Ya. Aduh, tak ramé ureuëng keu beutôi cit nyan. Nyan meunyoe kureueng BO keu gobnyan, i gob 800 keu nyan tujoh deungoe tajok. Oh ma, meukuboh-kuboh lagée rinso tibi abah geuh. Nyang bék deuh bak seumayang taeun budok nyan. Bék lé keu lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres saja ngku. Na imé beudé lom bunoe ka lheueh ku-eu. Ka teumeu, ka teumeu rasa cit kapreh kée bak jalan ka, ka teumeu rasa nyang bak ulée keu lantak. Kée peue urusan man deungon kulapor bak jih. Bokai lé. Ho ka trok cerita. Kita gawat cerita dakwah malam nyoe. Lagée pura-pura tapi bibi no. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, bubuk keunan iplueng. Idong neupeunan neupeugah-peugah. Bokai lé. Ha, meunan. Rupanya teungku, nya Iblih. Nya yak peugah bah. Nabi Adam meunan tron udah nyak meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu desya. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagée laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang yak jieb ie mata Nabi Adam. Ukôb mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka ijak lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres gohlom na watée nyan. Ya teuntée bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jek-jek lôn, ya Allah." Peue ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon ijek beutôi. Malah lebih nikmat, lebih lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa." Maka lhée boh ie lam donya nyoe nyang paleng gét mi eu. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureuëng teungoh muprang ka abéh grah. Ureuëng meulupah-lupah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Yang kedua, ie yang paling gét lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zamzam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie mon Zamzam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman geupeugét lam kitab. Gara-gara jieb ie mon Zamzam sering, seulamat iman teuh maté. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ie mon Zamzam. Ya, meunan. Geutanyong lé ureuëng meunasah dayah, kiban cara tajieb teungku, tajak u Arab. Mai na meunasah dayah kiban cara tajieb, ie mon bo neujeuet ha. Yang ketiga, ie nyang paleng gét lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ie nyan kuputa keulebihan ie nyan? ék ipeulon apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe, dikala kita menangis, watée tanyoe weueh, huam iteubiet ie mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggup ipeulon apui nuraka. Ie mata yang teuingat keu dosa. Tapi payah untuk iteubiet. Kok payah iteubiet? Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu dosa, beuteuklik teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe lakée meuáh boh droeneuh boh lôn, taingat keu dosa meunyoe dub tanyoe cit kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam peulon lampu duek dua-dua taingat keu dosa, rupanya meugeukhem di lakoe. Hah, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh likot pakon neukhém. Geujaweueb lakoe kiban han teukhém. Watée tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang kana. Dudoe geukhém peurumoh likot. Hihihi, khém peurumoh. Geutanyong lakoe keupeue takhém gata-gata, kiban han teukhém. Watée reubah lam blang nyan, ilôn watée ateueng droeneuh ka laék keubeue reubah. Ternyata dosa geutanyoe uroe nyoe teukhém teuingat. Beuteuklik, beuteubiet ie mata, payah teungku. Payah. Man watée lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara teungku, rupanya jih tapancing, apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ie, maté mama neuh hai ie. Meunyoe meunan apui ngon apui, angén ngon angén, air pancing ngon ie teungku. Itamong ie lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Reulah punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ie. Cok ie laén pasoe dalam khok-khok baru iteubiet ie nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ie teungku. Ie nyoe beuteubiet ie mata teuingat keu dosa, pancing ngon ie. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing, watée malam neuduek sab, neuingat keu dosa, neupeugah-peugah lé phon, meusti hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang sedih-sedih. Teuingat lheueh neubloe silop watée nyan 300 ribée, sigoe pakek ka icu. Hai, teuneuklik cit. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribée. Hai tem. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai tem. Rupanya neuingat yang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir, bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu dosa. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia, dia kirim undangan untukku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor ju, taingat-ingat ju pra, meuingat keu dosa, ha, ju teuklik. Nah kan? Ya, meunan watée ka teuingat keu dosa taklik, nyoe ie mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuk watée, brum, geupreuk keunong bak muka, leupie bak dada, sam-sam lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureueng inong meunasah dayah, ubé raya geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Geupeugah lé watée kuah kèe geupeubloe inong laén geuba. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka, lagée geupeuek Pertamax. Apui-apui pat laén keunan ijak. Rupanya payah that. Ie mata beuteubiet teuklik teuingat keu dosa. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam, ho ka Siti, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su Teungku, su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man treb ka Teungku, jiôh jak. Ma raya that su lagée Teungku, Nabi Adam raya, teuntée aki raya, tapak raya, teuntée su tapak raya, meunyoe ubeuet su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lom trok, ka lom trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai tadeungoe piuhée. Uka neueu ju keudeh u barat keu geujak. Neueu ju ilée. Keudeh neueu bèk neueu keunoe malée gob-gob. Pekerjaan di gampông EU trép keunoe, jép EU. Buka. Jadi ni cak galak that, meunyoe ka hina Teungku galak ni. Buka ilée, tantang gob tukang EU gampông, lôn tukang peusapat bak u, pane tukang ék. Ho ka trok cerita Nabi Adam ka neujak. Rupanya, uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi eu, neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabe-sabe lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabe-sabe, Siti Hawa pih neujak nyan seutôt Siti Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpoklah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam, meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagée bak tugu bak teungoh kota Bireuen ipeuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudeh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju mé-mé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem. Plueng laju ilôn pih lôn plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah, barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watée lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watée lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cicu, hai bi tuléh-tuléh. Ternyata ban taék watée taeu teubak tugu nyan, ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh iceue lé ureuëng ituléh. Putai tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak sab keudeh u Takengon keu ateueh daerah Cot Panglima bak batée-batée tuléh ubé-ubé raya, nyan, nyan bak-bak tutu ituléh. Nyan meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah ituléh cit. Putai tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab geutuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum, nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi eu, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh ateueh nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rhot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék ban paké-paké meunan, han ék tam paké. Meunyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tam paké, han teumeung woe Arab teuk. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, ucit geuyue meudoa, sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoa. Maka ureuëng watée lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek neubatée nyan meudoa. Puta geulakée lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lheueh lôn prediksi doa meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Lheuh nyoe toh gadih nyoe. Kon saban mandum hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet, pih raya bulée keuneng geuh nyan ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rhot. Ha, meunyoe alhamdulillah hanjeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureueng Aceh, hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan, itulah. Dan yang dari mana? Apa ni? Nggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, Ibu. Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, alah, alah. Anak harimau terkelupas. Nanti pun anak harimau terkelupas. Aneuk rimong pluwok. Pigi kejar mamakmu sana, keu alet ma jak leh. Kai leh, ho tok cerita. Ai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh apa takheun? Kai alet ma keu. Ka? Hana ikot dakwah ya teumeunak kai. Lôn hana teumeunak cit bah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubri lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cucoe. Trok keunan meudoa cit. Man puta lakée teungku, lakée jodoh. Man kana teungku, lakée tamak. Peurumoh ilikot, gét nyang ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa bèk baca. Meudoa teulatih geuh hana peugah-peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana ilikot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh ilikot, hana geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe lheueh geudeungoe, ngon batée bak ulée lakoe kok. Angka-angka doa ma ni keunoe lam doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geu-eu bunoe lheueh kheun amin nyoe ka peugah bék lé. Kiban cara kuan tok ulée bandua ke dibiak sab deuh. Buka. Hana deungoe lé yoh. Atawa muka bék uteuk. Droeneuh nyoe mangat inoe gampông nyoe ikée bak mata uroe teubiet pai. Ye, hai po 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai droeneuh nyoe, droeneuh woe nyan, ju tinang ucat boh idong nong langét. Droe ku lam moto na glung-glung ku. Ka, neudeungoe bék uteuk. Rupanya nungku, Nabi Allah Adam Ban lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa. Watée deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan, ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi? Wukuf di Arafah. Ha, maka Al-Hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureuëng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya, meunan. Ureuëng watée musém haji, watée wukuf nyan, meusti sakét neuh. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam padang Arafah. Maté neuh, beumaté inan. Ban maté droeneuh inan, barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Ya, meunan. Itu bedanya. Ya. Meunyoe dubnan lôn peugah kon iéleumé, na ureuëng peugah beda, gadoh peugah lucu, hana iéleumé, pih nyan kupeugah hana iéleumé, pungo kah na ka deungoe dakwah. Nyoe kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Na meuhi beudôh bulée teuh lôn kheun meunan? Kadang meubulée tan pih beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watée taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pi geupeugah droe zalim. Nabi Muhammad jaminan syurga pada Allah, tapi tidak henti-hentinya istighfar, lakée ampun bak Allah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Satu riwayat mengatakan 70 kali dalam semalam Nabi tanyoe istighfar. Ada riwayat lain mengatakan 100 kali Nabi istighfar lakée ampun bak Allah. Peue geulakée ampun bak Allah, Nabi tanyoe hana salah. Tanyoe nyang bergelimang dengan dosa, tanyoe nyang cukup le dosa, hana taistighfar bak Allah. Tanyoe bak ureuëng meulinggai sagai na Samadiyah inan, "Astaghfirullahalazim min kulli plup," maté lampu uma geu PLN palih, ka tateumeung teunak PLN tu. Coba lihat. Maka nabi-nabi peugah droe salah, tanyoe uroe nyoe tapeugah gob salah. Maka ureuëng nyang paleng rayeuk salah nyang peugah gob salah. Nyan nyang paleng rayeuk salah. Tanyoe hana tatem peugah droe salah. Meunyoe andai kata tatem peugah droe salah, hana gabuek. Rumoh tangga tanyoe karu, paké tanyoe ngon lakoe, hai mi meutuwah droeneuh na neupaké, kadang-kadang ngon lakoe cit ingat-ingat pernah neupaké. Cit na lam rumoh tangga tanyoe, han mungken rumoh tangga tanyoe beulagée rumoh tangga Rasulullah. Na pernah kureueng bacut, na pernah leubeh macam dan sebagainya, na kekurangan. Maka gadoh tapaké kadang-kadang han.